Bula. Go minuni mereka-raki yang dotel tak ada orang Bula FM namun dua nesek. Nimbula ayaw meli na wati tiu may mataniway ando talita kana warong ng Bula FM. Ando to kabi ono bi series wa ng Bula FM namun dua nesek isu. Ni sambol binakan lewi biti go nga lemon tahun ni lebemba. Ngango musim bola roko-roko ando talita ka na warong ng Bula FM. Bula FM Number 2 NSR. Bula FM number 2. Sambul vinaka. Si kong ko na pakaleleka ni nonda itu tu ko nang bungin tindai. Erto sang ni bukan dinding taka na tol ng taon dindingo na tala ni lamba rombe tigikina na rono visito manda e na non la mai lengo cho sulla lo vaki amba ki ruo sang ko ono e na amba sauti o ke le piccoli ni sau e bukan dinding taki na na tala ni biwa mabota ki mai berato na tol ng taon dindingo ngo o selema tigo na buribere e sang ni bukan dinding taki na tala ni biwa mabota ki ia Roberto na don dindingo erto ban dindin tagi tigo na burrebere e na dala ni peba mabotaki kila kasa mitaki o rona visa to mandongo ni rawa wa mabota gila loba ki amba ki rusa ko ono e na tonda kun indon na val ni peba marutaki e ne karoni september e na amba saoti o la loba ki anga ila ki lenga na val ni bulele be suba e ne katini gandu ni singa ni bulo ko toba e na amba saoti e na bu ni bimbi ni mabo e lo revoa ia na ngai watau diti kuna patu lewa e na buku ni kisiongo e na singa ni mataka erna sianga ni rena bagi rangi no bisa e na ngauna ni non rabi ngarabi goe salamuriti ngana non taro ka taronga na FBC News ni rawa ni rena bagi rangi no bisa salamuriti ngana bida na kisi dingomi ni rapa mabote kitiko no bisa mai beir na leuni bonua tukuna komisna bakatawa Rusia tunrabu ni reto na banga tagati ko nga na pepper spray kina batons e nga una sotabi kina nan renre bakaongo. E sana ba rota ti na mata ni tu na ibang dinindina sa na national identification cards ni leoni bonua kede sa reviti tu na ministan ni beka boy labo haya set kayum ni na ngai todo ko na kena turba kina national ID card e na loma ni runa mbaki miongo ka sana banga taki me ibang dinindina ni leoni bonua. E kurieni ne bara rota telanga na ben garabi ber na be ministry ni matani tu ke na be matambos tele so tu na bulawani ANZ Bank Fiji South Minan ni marota bole na baka samongo me baka ni na bara rota kana ben garabi en na be imbange ke sara er ben garabi en na nonda bonua kinangito nandoni be tabulidi ni nota mata timiti ni kelima John McKee ya kadi bak ngai bana dong gitu kartu na mata tak na ponua kina sot ni World Cup ena kena leweni na nota mata timi ena buguni sota kina timi ni Barbarians ena sota ni bakata kata ena bulo mengo London ni Englandi mai na rua sang gabitu na dorbo e tini ka tolu era leweni nota mata timi ni Fiji Airways Fiji rua kartu mata tegi kenda ena sot ni National Rugby Championship o kati telangai na nonda mata timi ungo o ero ni movi mo se boka ratu berma lua bungo koto ke Frank Lomani na Locks temo mai na bonua si keli na bo William Rasea flanka Simoni ului na kaubanra ka lewe ni mata timi e na sotsote ni Mitre 10 Cup kati telangai na ya seli tiko rotuma na nonda mata timi ni Flying Fijians e na bengen rabu ke na timi ni Barbarians e na katini kon ni singa ni bulo November e na Twickenham Stadium e Londoni. Mai da bekir na pagaleleka ni nonda tukutuku na kene kuri era na seman steseni na Radio Fiji 1 Kinambula FM ni bogading naka. Bula na lang ko siya Dotale taka wale ronga sirma ko na do fijo na kasi. Bula ya Veronica Melo toka dotale veo na radio fijuan ando mai biti na vango merre telawa go ngai tabua ando tale taka na ronga na radio fijuan nando mai biti Bula go ngai no ke imba ando tali taka wale na warong na radio fijuan na do mai biti na wale. Ano dango saniter kwati ando tale taka bakalebu na ronga na radio fijuan en Osori. Radio Fiji 1 nando mai viti.